Begib dich in die Haupthalle. Ja, was hammer denn da schon? Eine Bibliothek, ha? Ja, da kann ich nix mache. Here lies the entrance. And beyond, the main room, where we must go. For being so old, it's in great condition. What exactly, Master, is inside the dome? Knowledge, Zach. The very essence of knowledge. Ja gut, Herr Käfer, das war's schon. Die Kuppel. Ja, pass auf, mein Ziel is irgendwo da vorne. Soll ich da rundum schauen oder is das egal, ha? Ich mein, groß interagieren kann ich net, gell? Da gibt nix. Oh, schau, das da. Meister, halt dich fest. Jetzt geht's rund. Da, guck mal, der da. Ein bissel größer, ha? Aber genauso tot. These creatures do not belong here. Their very presence is a danger to the relics. We must seek out their origin. I remember well the first time I came here. I was fascinated. I really thought I was part of an elite. I've become disillusioned since then. If all this knowledge indeed gives us some sort of power, we're still faced with so many obstacles that we can't do anything with it. It's more of a danger for us than a tool. Hey Mann, keine Sorge. Ich bin ja da. Was hammer da? Ja, das hat Mariana gepflanzt. Und die is auf Maske. Moment. Da gibt's was, ha? Nein, da gibt nix. Mein Gott. Ich möcht da was entdecken. Wo ist der Käfer? Frau Käfer, gehen Sie da. Ich hau da die Hucke voll. Wie schaut denn aus? Nein. Tut es weg. Was? Er macht das nicht, warum nicht? Er streikt. Geht das? Ah, da sind wir. Na gut. This is the main room. The console over there. Activate it and heed its words. Will do. Benutze die Konsole. Warum ich? Witness registration, March 17th, 2076. Subject 12. The subject appears acclimatized, pulse elevated but steady, unaffected by any visible health concerns. James, how do you feel? Great! So alive! My heart's racing, and I feel I can take on the world. And I'm being honest here, it's a bit overwhelming. Subject's self-report is consistent and substantiated with our measurements of him and other subjects, all of whom produce EEGs indicating activity levels acutely higher than any ever associated with a human not subjected to the mutation. The only adverse side effect, it appears, is the near tenfold increase in corporeal and cerebral electricity. Dangerous levels that will necessitate the urgent invention of a device capable of evacuating such surplus in order to avoid subject injury. This man talking about technomancy, about mutations, as if I can't believe. And yet it still might be so. This recording dates to the first settlers, speaks of the first technomancers. Shocking, perhaps? Where did you think our abilities came from? A divine power? I don't, but we have no physical signs of mutation, and I don't know any mutant that has our gifts. And why should any of those things matter? Might not our mutation simply be of a different form? This brings us to the most important point. What you have seen unifies us, unifies the technomancers. This secret must be kept from all other humans. If this information was discovered by, say, the ASC, we would become nothing but slaves. Our situation is already incredibly undesirable. We are not only isolated, but used as human bombs. Take a walk by the mutant pen in the slums one day. That is what our lives could have been. Don't be dismayed. I have been through this as well. So have all the other Technomancer officers in abundance. Knowledge of this revelation makes you one of us now, more so than your skills. But now is time to deal with the creatures infesting the dome. It would be a real shame if the installations here are damaged, for we will no longer be able to hold initiation trials here. Yes. Yes, of course, Master. I haven't found an opening yet, so they must have breached lower in the dome. Then that's where we must go. I will divert the attention of these creatures. At the base of the dome, you will find the entry point. To have swarmed here, they must have dug a passage. I'm on it. Ja, gut. Ja, pass auf. Was tun hier? Ja, soll ich die do losmachen, oder was? Mein Gott, is das e Monster. Ja, gut. Dann quatscht er mich zumindest nimmer voll. Verfügbare Punkte, hab ich wieder ange. Dann nehmen wir halt Schildschlag. 20 %. Nehmen wir das da. Wie schaut denn du aus? Nein, warte mal. Gewandtheit. Stärke. Gewandtheit. Pass auf, den nehmen wir. Zeig das. Dann kann ich nämlich, Moment. Das Hackebeil hernehmen, zeig das. Ja, gut. Moment, speichern und weiter geht's. Jetzt muss ich nämlich irgendwo do viere, ha? Die Invasion der Sandhüpfer. Ich glaub, die muss ich stoppen. Oder so. Oh, Scheiße, gibt nix. Wow. Wer stört? Der Herr da. Der Herr Sandhüpfer. Seht das? Der hupft nimmer. Also er da. Der Störenfried. Moment. Abremmen. Ich hab das Gefühl, das brauch ich alles. Jetzt möcht er. Ach, da möcht er obi. Aber ich kann da was verbessern. Aber erst mal zuhauen. Die Kreaturen. Also, mir Schild da hinten schon. Warte, noch schöner. Da wird nicht geschossen, sondern gestorben. So, wer noch? Wir haben die Schnauze voll, gell? Die Mann hätt ich auch voll. Pass auf, der ist größer. Der hat mehr dabei. Oder nicht? Also mal, war das eine Forschungseinrichtung, ha? Oder Operationssaal? Weiß keine Sau, gell? Aber, wo geht denn durch? Oh, Scheiße. Pass auf. Hauen wir sie mal um. Oh. Ich hab mir gesagt, ich war Volltreffer. So, man sagt, das ist Wahnsinn, ha? Du, fall mir um. Frecher Käfer. Und, hier noch. Alter, ist mitten aufs Hirn. Was? Er steht noch. Jetzt liegt er. Und da geht der, ha? Mal da. Nimmi so hobig. Aber do gibt's vielleicht was zum Entdecken. Ja gut. Dann nochmal. Ich schau mich noch. Ich mein, schadn kann's ja nix. Aber was sagt er? Weg das, sag ich doch. Eine Nietenkeule. Nimm mit. Die könne mer schon irgendwie verwerten, gell? Und wenn mer's grad recyceln. Okay, dann würd ich sagen, jetzt gehn mer zur Werkbank. Oder da? Was? Wer? So, mir tut das weg. Do keine Sau do. Ja, pass auf, was sagt er? Bitte besser, ha? 30. Ja gut, ich tät mal sagen, die schaut ein bissel besser aus, gell? Pass auf, die tun mer upgraden. Check das. Die Nietenkeule. Und dann nehmen mer Schaden 32. Fehlende Komponenten, was denn da? Metallschrott und Metallkomponenten. Scheiße. Ja gut, geht nix. Pass auf. Recyceln. Weg damit. Wie schaut denn do aus? Die Nagelpistole. Pass mir auf. Zubehör. Elektroschrott. Scheiße, haben mer nix. Ja gut. Aber Pech gehabt. Dann gehn mer jetzt do hinne. Hinab in den Underground. Zu die geschissene Käfer. Meine Viecher, wie schaut denn aus? Baust du ein paar auf die Glocken, ha? Er beißt mir in den Arsch, ha? Du freches Vieh. Ja, das muss ich mitnehmen, gell? Ich hab immer das Gefühl, das brauch ich. Ja, komm, do her. Ja, da beidelt's ihn. Moment. Das brauch ich doch. Wie schaut denn do aus? Ja, sag mal, schau, wie's do ausschaut. Geil. Ich mein, Grafik is schon gut, gell? Gibt denn do ein paar Bamm. Was haben wir denn da los? Ganze Familie. Sag mal, habt ihr Hunger auf Bayern? Nicht, oder? Es möcht doch gar keine Bayern. Ja, ich hau da die Hucke voll, du Vieh. Schneller als gedacht. Daneben. Und Stufe 5. Das geht ja flott, gell? Da reden die von einer Insekteninvasion, schau, die paar Käfer da. Au, eine Kisten. Sprengfalle. Aha. Nimm mit. Eine Sprengfalle und die hab ich auf der 4. Tät ich sagen. Sprengfalle auf die 4. Und das da oben, das is die Menge, gell? Moment. Die nächste Stufen. Der Wächter. Ich dät mal sagen, den nehmen wir noch. Und dann werd ich mal was anderes ausbauen. Beim nächsten Mal. Vielleicht den Technomancer, gell? Hab ich den schon net, gell? Na gut, beim nächsten Mal. Was sagt er da? Erkundung. Plus 10 % Chance auf Beute. Pass auf. Nimm mit.